Televidentenan un felis y un felis anochi. Bon bini awe den e programa Un Tiki Mas. Contento di por drenta den bosonan hogar awe pa asina aki nos por compaña bo den un otro edicion di Un Tiki Mas. Un Tiki Mas e concepto di e programa ta pa nos conversa e anochinan cu diferente personanan den nos comunidad pa asina nos por compronde un poco mas di nan talentonan, nan profesionnan y mesun momento kisas por saca cierto parti di e entrevista cu por inspira bo pa bo ta un mihor persona. Den e caso aki awe nos tin un otro invitado masha special cu ta compañando nos awe den nos studio, den e programa pa nos conversa un poco kisas hopi bia pa scucha di dje, pa tende di dje, pa scucha su stem. Masha poco kisas bo ta wak su cara pasobra e ta gusta masha camera. Tabata hopi dificil pa nos por a convence pa e por a join nos awe den nos programa. Un tiki mas unda cu awe nos tin e placer di bay conoce un tiki mas di Norman Gil. Ken ta Norman Gil? Un hoben di 30 aña, nan mi bisa hoben pasobra 30 aña ainda bo ta hoben, bo ta yong ainda, di 30 aña cu e tin un pasion masha grandi pa loke ta radio, musica, pero despues di tempo a bira un pasion cu a conberti den un trabou di practicamente henter dia y shete biaha pa siman cu su website di noticia Mas Noticia. Norben, un cordial bonochi, danki prome cu tur cos pa acepta e invitacion pa nos conbersa awe un tiki mas di bo, Norben. Con ta bay? Bonochi, Lionel, tambe na e televidentenan. Mane bo mes a menciona, fastioso pa bo. Mi sa, mi sa. Pa ami ta dilanti de camera, que normalmente pa, nos ta patras de camera, pa asina bo trece informacion pa e televidentenan sea via Facebook y esunnan cu ta sigui nos riba masnoticia.com. Un placer, mi nomber ta Norman Gil, mane bo mes ta menciona, mi tin 30 aña di edad y Cu 25 aña m'a cuminsa den e mundo aki di media, cuminsando via radio y awoki nos tin añanan caba cu website. Prome cu nos yega eynan, Norben, e areanan cu hopi hende conoce bo, radio, website, lo ta interesante pa sa ken ta, ken ta Norben, di unda pa bini, cual bario, scolnan, contame un poco di bo mes, di bo niñez, infancia, con tur cos a bay e tempo ey? Korekto, m'a nase den e bario patras di ex Favorito na Playa. Na Playa, ok. Si no ta ekiboká Dòkter Cherubinenstraat, un nòmber straño i largo. M'a keda dos, tres aña den e bario ei, despues nos a muda bin pa área di Madiki, Madiki Kavel, Paradijs, bisindario. I te di awe nos ta hende di Playa Pabou. Ok. So bo ta menciona Playa Pabou, no? Playa Pabou. Playa Pabou. Playa Pabou bo ta kai banda di Sí. rancho tambe, no? Korekto, Rancho, ma, Playa Pabou. Madiki, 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 Kavel. Madiki, E ta basta Kavel, grandi, ok. no? Den Neishi bo ta? Den e Neishi mi ta, korekto. Ok. I bo mesa di kleuterschool m'a bai pa loke ta Juffrouw Katrinchi. Esei ta esun ku ta keda banda di Skoa. Banda di Skoa bo tin e Juffrouw Katrinchi i despues nos a bai pa Colegio Bon Biní. Bai trei merdia Oh, pasobra pa bai e Colegio Bon Biní, ke Sí. men skol tambe di Madiki. Sí, E tempo korekto. ku bo bai Colegio Bon Biní, ken tabata kabesante tempo ei? Um, So mi tambe bai Colegio Bon Biní, mi no sa si nos a bai den mesun epoka. Mi no ta kor Juffrouw Marta? Juffrouw Marta, Juffrouw korekto, Marta. Juffrouw Marta, korekto. Anto bo Streng. juf, bo, sí, streng, streng. Streng. Poko E, dia mi a e. top'é, mi kier a manda un saludo p'e. El a rekorda mi, sí, mi ta kòrda, Juffrouw Marta, mi sa si e tabata pasa ku bo tambe. Sí, sí. Tur djaluna e ta bishita e klasnan, tempo ku e ta kabesante, e ta puntra, Em ken tur a bai misa djadomingo, bo tin ku hisa man. Sí, sí, Anto, sí, si bo sí, no sí. hisa man, bo ta ya bo ta resa un par di nos tata. Korekto. Juffrouw Bas ta tòg streng. I e tempu ei kada ken ku hasi bon bon mucha bo tin e privilegio ku bo por primi e bèl ora ku pousa kaba. E ta manera un honor, no? E ta un honor, un honor. Ke bien. I nos ta basa den hopi dosente i despues di aña kon su bira grandi ke to bai bo ta Topa ku e dosentenan di tempu di basisschool. Ja. Ki men tòg nan ta keda rekordá bo i nos ta bai pa loke ta parti di EPB, parti di administratie. Esei ta Hato, ki banda mes. EPB Hato, Oké. parti di administratie. Pero semper mi ta ta kere bira un sea un dosente òf un polis. Pero den transcurso di aña bo ta mira kon kos ta bai etcetera, kon e bida. Di loke ta un docente, bida di un polis y bo sa, Bo ta sinti ken ta pa bo mas, ta pa bo ok. mas. Bo ta sinti bo ta bay deal cu yu hende. Y problema di hende Y como problema polis. di hende, correcto. Ke men, mas ka woki de ramo ku bo ta aki, bo ta topa ke problema di hende tur dia of hende yama bo pidi bo yudansa, bo ta yuda nan tambe. Ke men, bo tin e konekshon di e trabou, ey, kende mi tin ku yama pa pa mi yuda e famia aki, etsetera. Ke men, tòg nos ta keda den parti di tòg e komunikashon ku e komunidat. So, si bo bira un dosente di skol, bo tin ku atendé ku hende. Ke men, bo sa si un mucha tin un problema ku mayor, bo tin ku atendé un polis tambe, bo tin ku duna servisio. Ke men, den transkurso di aña e rumbo a kambia i nos a bai den direkshon di radio, pero kon tur kos a kuminsá tabata prèt. Radio, radio a kuminsá ku kuantu aña mas o ménos pa sinti bo yamá e pashon pa radio? Ku mi diesinku, no, Mi a kuminsá traha ku mi diesinku aña pero ku mi a kuminsá mes tabata den diestres aña e bai pa drenta. I ki bo tabata hasi ora ku diestres aña? E tempu ei tabata ku e walkie-talkie chikitonan. Ok, ok. Esei no ta CB no? CB ta algu otro. No, korekto. Walkie-talkie men. E ta un kos asina pero esun mas chikito. Bo ta komuniká ku diferente otro hende ku tin radio nei. Korekto, pero esei ta esunnan ku Ta ta hopi en tempo ya. Mi sa mi ta kòrda, mi sa mi ta kòrda. 2003 ta ta hopi en e chikitonan ku tin number. Ke men bo por komuniká ku vários hende ku tin radio ei. Si. Ok. E mester den un área di dos pa tres watt òf kilometro etcetera ke men ta den hende den serkania so. Ke men si bo sa ku ta den bo bario so nan por hende ku por ta ta bo bisiñanan ke se nan. Korekto, nan por skucha bo. Ke men tur kos a kuminsá den wegenan ku kòmpiuter ku waya. Konkelmente anto. Papia korekto. Papia bai live atardi toka muzik. Bo ta e saludo tambe. Despues nos a bai pa e parti pirata riba internet, ke men purba transmití via audio, via internet. E tempo ya bo mester a paga, pero mi ta tin mi maneranan kon mi por a hack e sistema, bo sa hasié pa free. So ba tempo ya bo tin ku paga pa kada audiencia. Pero bo tin algun sitenan ku ta duna bo un link por nada, anto El a bai asina i na den 2014, 2015, no, 2004 pa 2005 e kek a drenta ku ta se kabou mes a yega, ma bati e porta na Canal 90. Mi ta kòrda, mi ta kòrda un mucha hòmber ku hopi gana di di siña, di di konosé konosé radio, bo sa mi ta lubidá e momento ei nunka mas, so so nos tambe a pasa den dje, bo mester di un hende pa pa guia bo, mi ta kòrda aba bin ku bo Saco di chips cu bo malta cu bo refresco pa bo cumpra mi. Tur anochi. Pa bo por observa kico ta pasa den un studio di radio esey tempo na Canal 90. Anto eynan bo pasion pa traha na un radio emisora mi a cuminsa. Corecto. El a cuminsa e tempo ey. Bo sa e tempo ey e console cu abo ta tin e dilando asina un console grandi. Si, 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 si. Un computer cu un programa mas complica. Ke ben bo mi sa kico bo ta primi. Y unda e preta mi ta cora ta cu ta mi ta cora unda cu. Ora ami topa abo ku nos kolega Julissa, ora ba bai fe studio, hasi responde bou, ba laga mi mi so den studio, e radio a bai fe aire, mi sa kiko pa primi, ata mi ta primi boton manda am am e showdown aki aya. Yo, this is, this is, kon e Yo, this is niet een gewone radio. De beste radio. Ata mi ta prima yof, i Asina bo tin kustuma ke men hopi hende ta kere ku mundu radio fásil yega habri mai papia. No, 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 no. Tin su protokolnan, no? Tin trabou, e tin su enseñansa su Loke ku tras. tin parti tras di kontrol, e boton ku bo tin primi pa bo habri bo mic, e parti di e computer, bo sa ke men e no ta fásil, ke men bo tin ku siña loke ta e parti di computer i poko poko el a kambia. Ke men m'a kuminsá traha na radio na 2005 den temporada di elekshon, ke men den temporada piek. Kayente, temporada kayente. M'a kuminsá dieseis di juli 2005 na Rumba FM, ta ta e ta 91.5, esei ta un tempu ta parti di Mercado Latino. Ok. Ken bo ta un programa na spañó awor? No. Edmond a duna mi privilegio ku ami ta úniko locutor ku por hasi un programa na papiamento. Papiamento. Ah, ok. Abo so den nan anto. Ku músika papiamento kombiná ku bo sa tok un merengue, un reggaeton aki aya. Si, si, si. Pa bo entretené e grupo latino ke men el a bai, mi programa ta 10 pa 12 anochi. Ke men. I ta di hopi sintonia momento? Si, di parti mucha yònan. Am kaba am djedosor, mi tata ta buska mi, bai kas drumi i mi ainda bai skol. Ke men bai skol, ora skol kaba kana di skol pa kas, na kas kome refresh, kana di kas bai te na bus stashon na playa, tuma un bus ku ta pasa Santa Cruz, L tres, mi ta kore semper, kada dies minüt di ora e bus ta sali ke men si bo ke tuma e bus ei pa bai Santa Cruz. Wak pa bo te 10 minuut Na tempo. Na tempo. Na tempo. Ke men asina bida ta, ke men tuma bus, bai trabou, etc. Wow, e ta e ta sacrificionan cu por ta hopi hende no sa cu bo ta haci ora cu bo ta gusta algo, ora bo ta pasiona cu algo. Den bo caso abo yong, no tabata yega facil, bo mester a coge un bus, subi aki, subi aya pa bo yega, keda te den oranan laat di anochi ke men ta un sacrificio cu bo tabata haci pa Pa biba e momentonan ei na radio. Korekto, un basta duro mes ke men tin bia bo tin ku tuma e parti di e skol òf trabou etsetera ke men un momento mi kier a drop out mi di no bo sa sigui numa bo sa bo mester tin tòg e diploma pa pa mañan i durante tempu mi a kuminsá siña mas di radio danki na Juancho Werleman mi a siña den parti tékniko bo sa e tempu ya. No no por a transmiti zomaar via internet pasobra bo tin paga pa e capacidadnan etcetera y e tempo ta marti ke men antena cu Se ta antena antena mester nan tin richi cu otro no correcto ke men E ta un nan se hungamento cu e hungamento antena no ya Ta ke yega men hisa lanta benta. bo tin cu hise hise un tanto manera pa e wak esun na bo studio y e tempo e marti ta un sonido analog ke men e tin un sonido sushi den djele abo tin cu siña hunga cu nele pa Nan por mira otro bon pa bo tin e miho calidad. Anto esei pasa hopi durante eleccion. Hopi mesurmento di antena, den auto bo tin un antena para cu tin cu manda señal pa Marti, Marti ta manda esun pa studio. Ke men ta un cos cu bo mester a siña den fraccion di seconde y asina epoca ta ke men awoki nos tin un den un temporada hopi facil. Tur cos ta un laptop bo ta manda online of via bo telefon mes. Bo ta manda e señal pa bo studio of pa e. Social media ku bo kier, i mi tur kos a bira fásil awor kompará ku diesinku, dieseis aña pasó. Korekto. I ora bo kombersá, Norben, ku hendenan ku a a biba ku nos hopi mas promé tabata mas kompliká ainda, no? Ku kasèt, ku toka disko, dado momento mester un hende bintikuater ora den studio pa toka muzik. Nos a pasa den un fase tòg ku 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 e kona bai ta birando hopi hopi fásil. Rumba so pa keda o pa bai otro radio? Un aña of dos aña despues, si mi no ta fout, na 1 april, m'a move, m'a haya un chance na Mi FM, ku ta 107.5. Gewoon e nomber di e radio a kambia. Ke pa bai fe rumba? Si, pasobra m'a wak ku e radio ei, mi ta ta scan e radio ei un par di luna, mi di, bo sa, e radio aki ta manera morto, un tin locutor, blok computer, anto bo sa, e ta traha den mi nervio, anto m'a asina mas aserka. Esun ku ta handle pasobra e propietario mes ta un hende grandi. Ok. E sa muchu direct met gewoon ta hendenan ta ta yud'ele. E tempu e señora Bertha, Bertha Cruz tabata maneha Mi FM. M'a bai pa yuda nan. Haya e radio gewoon via computer ku musikanan no update. Ki m'a hasi? M'a tuma e computer di mi kas den beslag. Pa drecha kos. Si, pa drecha kos. Ke men pone computer di e radio ei bai drumi, pone esun di mi on, asina update e computer. I e mesun aña ei, ku a kuminsá en aprel, dia dies di mei, Cecilito a join nos, pasobra ta un radio su so. Ami ta tin e privilegio di tin un programashon di un pa sinku, ku ta prime time kuater ora, djaluna pa djabièrnè, djasabra ta varia i djadumingu tambe. I asina nos a sigui ku mas di e lokutornan durante aña. Mi a konosé mas hendenan ku kier siña na radio, nos a forma ful un team i. M'a keda un par di lunenan y despues m'a bay cas bek. Pa bay, pa bay rumba drobe? M'a bay Top FM bek. Pa bay Top FM, cu ta meun famia Cruz, Sí. ok. M'a cansa na Pasuit. Ah, pa bay bek. Top FM. Santa Cruz, ok. Sí. Ke men sigui traha ey, etcetera. Mesun horario, mesun. Ah, bo sa, no, Top ta varia, ke men ora hende val in, etcetera. Bo tabata drenta? Sí, operate noticia. Un poco di tu conto. Sí, Yeah. operate noticia cu Harry Cruz y te hasta tabata haci e parte di e Boca na Palabra unda cu e pueblo ta comenta. Oh, bo tabata presenta e seccion ahí tambe? Sí, correcto. Seccion dificil, no? Bo ta Sí, hende hopi difícil, fastidioso ta difícil, llama. que pa un, Sa cu bo ta deal cu nan, no? Pa mucha jong e tempo ey di 17 aña, Yeah. 16 aña, mané cu sey bo mester a practica kico otronan ta haci prome cu bo. Ki Sí. men, e no ta facil pasobra ora e hende puntra bo algo bo tin contesta nan bek. Ki men, e no ta facil. I e mesun tempu ei a kuminsá traha ku Sori Pueblo, pasobra Sori Pueblo a habri na 2005 tambe huntu ku Rumbo FM. Nos a hasi un poko di tur kos, ta ta bai konferensianan ku asina un grabador grandi. So e tempu ei e grabadornan ta manera por ta dòbel di bo telefon di largura i hancho, awor ta ku un kos chikitu bo ta kana kunele. Bo tin ku bai graba, despues bai via kòmpiuter pa e hendenan ku ta traha parti kurant por traha e teksto, editá nan. Despues di un par di tempu ma. A pasa un aña, e siguiente aña en april atrobe mi a laga Top FM. Pa bai atrobe. Pa bai atrobe. Bo tin ku bira serio si, Norben. Pa bai mi radio, mi FM. Ma bai mi FM atrobe. Ato mi kaba di hasi e ultimo trabounan ku mi kere desea pa hasi p'e radio ta on top. Ke men bin ku. Deseo way back. Deseo way back. Ke men kaba ki ultimo lunanan. Bo sa segun mi ta november i mi fada anto mi di no, mi tin ku bai Top FM bek. Ma bai atrobe. Ma bai pa kas atrobe. Ma bai atrobe. E nan si mi a keda. Edmond tuma un brasa bri. Si. E nan a keda anto ei na 2009 nos a habri Boletin Extra februari ya foi januari. Ma bisa Edmond mester bin ku un website di notisia pasobra mi ta. Bo ta mira ku esei ta birando e kos awor. Pasobra mi a dedica hopi ku parti di pueblo pero mi di Mester algo pa entretene hende mas, bo sa? Anto ei a bin ku Boletin Extra na februari 2009 i e nan a sigui te ku 2011. Na 2011 juli m'a laga ora ei definitivamente e emprensanan i m'a habri Mas Notisia na sèptèmber 2011. Ku ta bo website na e momentonan aki? Website na e momento. Norben, no ta bai, nos no ta bai un kaminda, Norben, bo ta keda einan pasobra nos no kaba ainda. Shon esei tabata e promé parti awe. Conversando cu Norben awe den e programa como nos invitado, propietario di un di e websitenan di mas grandi na Aruba cu ta Mas Noticia. Ora cu nos bin bek, preguntanan cu nos ta besi Norben entre otro, tur su añanan cu e ta cover noticia, cual ta e noticia cu mas a impact'e? Cual ta e noticia cu mas te dia djawe e no lo bay lubida facil? Aya sa cual ta e noticia ey? I dikon? Ora ku nos bin bèk for di break komersial. No bai un kaminda, aki un rato nos ta kontinuá ku un tiki mas ku Norman Gil awe nos invitado speshal den programa. Nos kier invita bo bin hunga bingo cu nos tur djadumingo. E yama Djadubingo. Cu Bingo Aruba caminda nos ta duna bo casi 6000 florin na premio. Y no lubida, Bingo Aruba su premionan ta garantisa. E mesun dia bo ta haya bo premio si bo gana bingo cu nos. Esaki ta bo carchi, yama nos pa delivery of tambe bo por cumpre na e puntonan di benta cu bo por wak via nos Facebook page. No lubida, tur djadumingo nos tin un cita cu actor. Cu actor riba djadubingo. Sora. Ay ay ay! Sostene bo hendenan, ta nos ku nos kumpra lokal. Sostene bo hendenan. Ki bo di? Kumpra lokal. Bos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Bos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta wey, mayan nos mes ta come DJ. Ki bo di? Kumpra lokal. Bos di mi hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Pa un mihó ekonomia di Aruba nos tur ta kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ultimo aña a entrega varios tablet na cas di cuido di nos grandinan. Abo sa cuanto di nos grandinan por a conecta via un tablet cu nan famia den pandemia? Tur djaluna pa djabierna, habri bo dia ku Tempo pa Dios, kuminsando for di seis or di mainta i pa seis or i mei e programa mas gusta den tur mainta na televishon, Mainta, presentá pa Carlton Jansen. Dies or di mainta, alegrá bo dia mirando E Bon Dia ku Layo huntu ku Lionel Layo Dirks. I pa diesdos or i sinku di mèrdia, keda bon informá ku Power News, semper ku lo último den notisia i presentá pa Raymond Babu Hoek. Dos or di atardi e programa tan gustá We Talk. Kaminda ku Thaisa de Palm i Paula Cristina lo ta papiando riba tur tema di aktualidat. Nuebor di anochi, live for di nos studionan, mira si bo ta un di e felis ganadornan di e sorteo di Big Wheel Lottery i sorteo diario. Diario TV, Kanal 48, hunto ku bo! Televidente, danki pa keda hunto ku nos awe den nos programa Un Tiki Mas, serando konosí ku diferente personahenan ku nos lo bai kombersá ku nan den un forma, bo sa, forma hopi kómodo, den forma masha fásil ku abo tambe por komprondé kisas nan pashonnan, nan vishonnan, loke ta inspirá nan, loke nan a logra te na e momentonan aki. Norman, un rato pasá i nos a keda na un di e partinan mas ku bo ta gusta, ku ta bo hòbi, ku a bira bo pashon, bo pashon ku awe ta bo trabou, bo pan di kada dia. Un trabou ku ta rekerí bintikuatro ora bo mester ta aktivo, shete dia pa siman, masha poko vakansi pasobra kosnan ta pasa kada momento. Ku mas notisia. Korekto. Semper vakansi mes, afó mes mi ta mi ta obliga di traha tambe. Ke men mi ta bai ku mi laptop, ku mi telefonnan i por ta e vakansi por ta masha kòrtiku mes. Ya. Norman, mi sa ku durante e último añanan aki bo a cover hopi notisia, hopi susesonan. Pa bo, den tur e añanan trahando ku notisia, kual ta e notisianan ku mas a impaktá bo? Tabata esun na 2009, si mi no ta ekiboká. Esun riba kaminda prinsipal di Seriteishi, bahada di Barkadera banda di Yonfelo, unda tabata un aksidente hopi trágiko unda ku un tata i su dos ño ta pèrdè nan bida i ta tin otro outo mas envolví. Tabata e anochi ku nèt mi tabata na altura di Royal Plaza, anto mi koleganan a informá mi di aksidente, a bisa mi basta pisá, anto mi kore yega di bia, anto manera mi a yega mi a para un distansia asi, tabatin e prome patruya na e sitio i mi a kana bai serka pa wak ki ta pasando. Bo sa ku mi kamera nobo e tempu ei un Nikon, un kamera. Bo a menshoná Nikon ta manera. Pa tira mane un bluff e di con Nike ta un bon camera. No, a mi gust'é mucho. Pero net esei, ma bo sa obligá di cumpr'é. Ta ta un cuatro o cinco mil florin e tempo ei p'e camera. Ok. Ke men e tempo e telefon, potret di telefon no tabata dje Huawei. No, e tempo ta tur cos ta camera. Tur cos ta camera, ok, ok. Anto mi di obligá di cumpra e Nikon, pero awor ke ta un Canon mi tin, ke men ta tur mi cameranan ta Canon o gewoon e Nikon. Nobo nobo cun'é den anochi, basha potret bai off. Tin ta sali preto, tin ta sali kla, pasobra mi no a akostumá ku e sètenan ainda. Ora ei den un di mi portretnan ku mas di serka di loke ta tur ambos outo, bo ta mira un topo ku un situashon no muchu bunita mes, ke men no agradabel i sigur esei ta un imágen ku nunka a keda publiká. Hopi ta puntra si prensa ta gusta saka portretnan kruel etcetera, pero ora ku nos tin un kaminda Por ta nos a saka un kandidat di portret pero abo sa kiko si i kiko no abo ta publiká den bo media. I kosnan ku a pasa abou no a keda publiká pasobra ta trese un bo sa un shòk i. Pa e comunidad e no lo cay mucho bon. Ya. Norman, corigi mi si mi ta fout, pero tin e tendencia cu mas fuerte e imagen ta, mas views, mas likes bo website lo por haya, mas atencion bo lo por haya. Abo ta comparti esaki cu ta na su lugar pa toch no publica. Korekto. A pesar ku bo no ta bai haya tur e atenshon den likes i views. So tin hende ta gusta i tin hende no ta gusta. Por ta bo ta ku un grupo manera nos ta bisa den nos lenguahe tin hende kaweta pero den mesun kaweta ei nan ta kritika bo tambe ke men bo ke mir'ele pero bon ke mir'é. Korekto. Ke men bo ta haye bon anto un rato bo ke bai kritika ke men ora ey kiko no wak anto ke men si bo ke komenta negativo no wak e ora anto pero ta keda na kada media of cada e reportero etcetera kiko no ta haci cu e portret no ki men si bo ke publike of publike si pero na un distancia bo sa por ta saca un situatie foto di loke ta pasando no. Pero tin un ley Norman cu por prohibi bo cierto imagennan pa bay riba un website? Segun mi si no ke men bo tin algun bo tin algun manera ku fiskal tòg por tik op de op de vinger pero mawa ku den mi añanan den e trabou aki nan ta wòrdu asi. Nada no wòrdu asi. Pero ya si bo ke tin rèspèt den komunidat bo tambe tin ku mantené bo mes bo sa na e e liñanan un poko no ke men bo no ta bai hasi dimas ya tòg tin algun ta hasi dimas pero despues ora e preshon bin di komunidat bo ta yaba obligá di kit'é tòg ke men algun biaha esa pasa ku otro medianan ta pone un portrèt hopi fuerte. Pero di tanto critica nan ta yanan cu ta kita e potret bek. Cosnan cu a pasa un dos aña pasa un adicto ambulante cu a fayece na playa anto nan a El a bira el a bira un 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 hopi hende a a cuestiona no e forma cu esaki a bay. Corecto corecto awo Norben con con bo ta haya bo bo informacionnan pasobra manera bo a bisa den suceso ey bo ta un di e promenan cu a yega pero Kon? Kon kon bo ta haya sa? Tin papia ku reporteronan ta kana ku radio di polis ku ko ku ko. Kiko tin bèrdat di esaki? Hopi hende ta kere ku ta via polis so bo tin informashon. Pasobra ya, mayoria kos ta pasa via polis, pero bo tin mas departamento. Bo tin ambulans, bo tin brandweer, bo tin kustwachtgemeente. Bisa mi un voorbeeld si un kos pasa riba lama manera ta tin lunanan atras e helikòpter ku a kai pabou di Aruba. E pasa via polis. El a pasa via otro kanalnan ke men awendia bo mes tin bo konekshonnan i sigur pa añas kaba nos tin un tiplijn, un selular speshalmente ku hendenan por app nos. Mayoria biaha òf tur dia nos ta potret di hendenan ey a tin un aksident aki òf den bo Facebook message ey tal kaminda tin un razia òf bo sa tin grupo di Kosnan iregular ku ta pasa ke men nos tambe tin nos manera Konekshonnan. konekshonnan ku e pueblo mes ta konektá ku bo, hendenan di otro manera ta konektá ku bo, pero awendia ta e konekshon bo mester ke men bo ta bon ku hende e hende ta saka un man pa bo ku ora ku bo mester informashon. Den e trabou aki, Norben, kiko ta algo ku abo komo bo website, doño di e website, komo reportero bo Bo no ta, bo no ta tolerá algo ku bo ta bisa, no, esaki sí, no, mi no lo hasi nunka. Tin vários kos ku mi no ta tolerá, manera kasonan ku ora ku pasa ku mucha menor edat. Bo no ta duna nan atenshon? No. Si nos a ke mes, bo ta tapa nan kara ful. Ke men, bo ta saki notisia tòg pa hende sa ku algo a pasa, pero bo ta tapa mucha su kara. Pakiko bo bai laga mucha su kara gewoon? Habri manera otro hende ku ora bon mundo digital hoy-en-dia tur mucha tin un telefon. Nan mira, ah si, wak e mucha di mi klas, su mama ku sta ta bati otro, nan ta bay peste. Hoy-en-dia bully ta hopi aktivo na skolnan. Algun aña atras mucha kere te hasta hasi algo no bon ku su bida dor di tantu bulimento. Ke men esei ta un parti ku prensa tambe tin ku wak i e parti tambe ta hende ku ta pone fin na nan bida. Añanan atras e sheta ta hopi aktivo unda ku hende ta kier a pone fin na su bida òf a pone i bo ta yaba ku miedu sa ke último aña medianan a uni tòg ora ku nos a uni ku otro pa un par di tempu nos a palabrá pa no kubri eseinan pasobra a a hasiele ban bisa awor B ku C ku Kier a seta bisa, ah, ma wak den korant ku a hasi wèl mi tambe ta bai hasié, ke men bo ta duna nan un motivashon di bai hasié, ke men kos ku nos no kier. Ke men a pone ku e ora nos ta bisa ey e parti di hende ta pone fin na nan bida No ta kubri. no ta kubri. No ta kubri, Si ya. bo kubri e mes bo ta djis sa ku por ta e outo di e polis òf e ambulans whatever para dilanti e kas òf na un distansia pero no ku bo ta bai sak'é kon e hende a hasié. Nos a yega di mira mawak hopi di kasonan kon hendenan a pone e fin na nan bida i e no ta bunita ku bo tin ku publik'é den un media pa hende por mira kon e hende a hasi e akto. No mucho bon ei. Ba yega di di topa ku situashonnan unda famia, amistatnan serka di bo ta involukrá den sierto aksidentenan kisas fatal? Korekto. Parti di amistat, aksidente fatal ku bròmer, aksidentenan pisá tambe ku amistatnan i otro kasonan ku famia. Ke men. I bo ta promé, no? Bo ta yega, ora e abo ta promé amistad ku ta yega i bo tin ku bai duna e informashon ora na bo demas El a hendenan. pasa un par di aña asa atras riba e kaminda di Shaba e aksidente a pisa uno ku dos hoben ta pèrdè nan bida banda di Napa nei banda di wari polis anto masaka un avalancha di potret bai live pero ya na un distansia anto despues ora bo yega bo kas Sin sa ku ta bo Sin sa, amistadnan. korekto. Anto bo ta haña un mensahe, ey, ta tal hende, anto bo ta drenta un shòk. Ke men, ya, so tòg bo tin e sentimiento komo hende. Ke men bo por wèl traha den e den e trabou di prensa ku bo ke saka tur kos, pero ora ta toka na un hende banda di bo, sigur e ta touch bo tambe ku, ey, Bo ta pone man na bo kurason pasobra ta un famia a pèrdè un ser kerido di nan. Sigur, sigur Norben, ta ta momentonan fasioso mi ta imaginá. Korekto. Norben, kon kon e relashon ta den den prensa, koleganan di prensa, mi ta kere por usa e palabra kolega apesar ku ta traha den diferente otro website, diferente otro korant òf diferente otro kanal di radio, pero Con e relacion? So mi ta corda un tempo e relacion tabata algo masha bunita. Hasta Song Festival tabata tin e tempo cu miembro di esei na mi tempo so mi ta mi ta mas yong pero mi ta corda anto e Song Festival tur hende di prensa ta bay canta cu co cu co pero Biahamento. biahamento pero m'a comprende cu awor cu esei no ta asina mucho mas. Colega no, colebra. Colebra abo di abo di. Coreto sin miedo nan sa di mi. Dicon colebra? Ora ta. Ya, e tin su partinan. Ora nan ta den nan bon mood, ta colega. Ora cu por ta bo no haci un kier pa nan, bo sa, e nan ta saca nan cierto misilnan, nan rabia, e ora bo ta malo pa nan, tur cos. Ke men por ta ora bo touch un cos cu A nan no tin promé ku abo tin promé bo mesa nan ta sapateá ke men nan ta bira manera un mucha chikito ke men un mucha ku ora bo no duna su kier ta sapateá bira loko pero tempo ya prensa ta bon ku otro no tanto e korantnan ku e website so e tempo ya ta tin tres site so bo ta tin Boletin Extra di Richard i esun e otro ei. Pero ora mas a bin y ora cu mas noticia a bin tambe, el a haci hopi hende doló. El a haci hopi hende doló mes, anto cu semper nan kier purba di cumpra mi, cumpra mi pa mi por join team, pero mi ta. Ke men nan ke cumpra bo pa pa abo benta bo website afo, anto bay traha pa nan. Por ta pa nan silencia bo, anto pa nan tin e boca grandi. Bo ta comprende? Pa nan tin control riba bo tambe. So ba esun conoce mi caracter, mi ta masha fácil eso mes. Si mi tin manda bo un pika, mi ta manda bo e pika di biaha. Pero, ya, ami semper a respetá tur hende nan nan opshon, nan pensamentu. Tur hende sa ku mi no ta problemátiko. Tantu bia ku nan por a traha un portrèt di mi. Ke men abo tambe ki traha memes ke ku nan No, traha? no, no. Ami no bikos ne pakiko. No, yo. No, no, nan ki traha di Na, bo si, si. si, di mi si nan traha. I kiko Pasobra nan pone riba e memes den? Esei ta tempu di kuenta ku e prensa nan a bai será, etcetera. Bo mester Anto e kiko nan grupo pinta abo? Nan uni. pinta bo manera diablo kon? No, gewoon ku ama handshake ku minister of ku sierto Ah, ku abo polisnan. tin, abo tin, abo tin man riba bo kabes. Korekto, pero no ta asina. No ta asina soba net por ta ku e minister ku my handshake ku e minister ku mes mi no gusta. Pasobra e ta di otro partido. Oké. Ke men ta tin un minister ku net e tempo di prensa na 2019 gobierno hasi un kos pa prensa duna nos un buki chikito di Esei di ta kua prensa. gobierno? Gobierno aktual of gobierno Aktual, promé? esun Oké. aktual. Anto e ministernan a pasa bishita nos tur, anto un portret ei ku nan a topa ku ami ku e minister ku ta enkargá ku parti di hustisia. Anto nan a bai hasi un show ku si, ku e minister ta defendé mi, etcetera, pero ku gana keda pasobra. Mi ta ni amistad cu e minister ey, gewoon bo ta respeta tur minister, corecto, pero no cu ami tin algo cune of mi ta coordinador of e ta cria mi, hamas. Y un gobierno un ta cria mi ni coordinador pasobra e cos ey nunca no lo pasa. Ni cu esun cu a pasa, ni cu esun cu actual, ni cu esun cu lo bay bin tambe. Dicon, dicon bo ta pensa asina Norben cu cu bo bo no kier ricibi nada di un gobierno pa pa bo ta sinti cu e momento e gobierno ta purba di. Silenciá bo tambe si na duna bo algo. Sí, pasobra si mi tin ku dal un palo, mi tin ku dal un palo. Pero si gobierno ke pone un propaganda na mi media. Algo otro. Pa ta algo otro. So bo tin ku paga pa e servicio, bo tin ku paga pa e espacio. Mescos ku bo tin ku paga pa korant, su kolom, whatever. So e korant tin ku paga su ink, su papel, empleado. Si ka ami tambe bo tin ku paga mi pa e hende ku tin ku pone e korente di mi ofisina, etcetera. Ke men esei si mi lo tuma. Ke men el a pasa un bia so. Ku gobierno anterior m'a tuma un banner so di nan pasobra nan ke por di kumpra mi en biaha i esun aktual tambe si bo ke pone algo mi ta manda bo e resibo esaki ta e prijs i bo tin ku paga p'e. Servicio bo ta duna. Korekto te nan pero No ku bo ta bai defende yun gobierno. No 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 si bo hasi malo bo tin ku wanta e e kritika un rato. Pero awor bo ta kritikando den e kaso aki un gobierno Norman. Bo bo ta sinti criticando hopi un gobierno cierto portanan por cera pa bo tambe? Esa pasa. Esa pasa. Pero tin bet um, e ta habri bek di biaha. E ta habri bek di biaha. Nan ta ripara ku tog nan mester di bo. Ok. Nan mester di bo tog. Um, i esaki a pasa ongeveer den e temporada di toque de queda. Kos ku desde di 1977, si mi no ta ekiboká, ta ta ultimo bia ku Aruba konosé un toque de queda i um, aña pasá na 2020, debí na e pandemia tabata un um, Bisa ta otro manera sali un guera. Un guera, wara wara wara. Un guera. No, wara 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 wara. Ma puso mapa di guera aquí, el jale mete shon di bia. Wara wara wara. Chonan, nos ta bai cumpli un rato asina cu e pausa comercial. Ora cu nos bolbe, nos ta sigui conversa awe cu Norben di Mas Noticia cu ta nos invitado special awe nochi den programa. E ta bai conta nos di un guera cu tawata tin den Cocolishi, Norben. Pafó e Cocolishi? Pafó, via app, tur caminda. Y nos ta manda misil bek. Ban break, Lionel, ban break. Ban break. Acordat nos a sigui un tiki mas awe cu Norman Gil. No bay niun caminda, shonan. Un sistema di seguridat awendia no ta un luho mas, sino un nesesidat i ta un invershon hopi importante ku ta hisa e balor di bo propiedat. Universal Technologies Aruba ta ofresé bo kámara i alarma pa bo kas òf negoshi ku bo por dependé riba dje. Nos sistema ta unu konfiabel i ku un respaldo tékniko 24 ora pa dia. Kámara di seguridat ku bo tin aseso pa bo wak bo propiedat na kualkier momento for di bo kòmpiuter òf smartphone i na kualkier parti di mundo ku bo por ta. Nos tin téknikonan spesialisá pa instalá i troubleshoot tur tipo di alarma i kámara. Tambe nos tin servisio di monitoreo di alarma kombiná ku patruya. Pa mas informashon tuma kontakto ku nos na 588 22 83, 588 22 83. Nos ta situá na Kaya Betico Cruz 222, lokal uno den Cayena Mall. Hasi e seguridat di bo kas i bo famia un prioridat ku Universal Technologies Aruba. Nos kier invita bo bin hunga bingo cu nos tur djadumingo. E yama Djadubingo. Cu Bingo Aruba caminda nos ta duna bo casi 6000 florin na premio. Y no lubida, Bingo Aruba su premionan ta garantisa. E mesun dia bo ta haya bo premio si bo gana bingo cu nos. Esaki ta bo karchi, yama nos pa delivery of tambe bo por cumpre na e puntonan di benta cu bo por wak via nos Facebook page. No lubida, tur djadumingo nos tin un cita cu actor. Cu actor riba Djadubingo. Su warda bo. Danki pa keda hunto cu nos, televidentenan di Diario TV, Canal 48, awe conversando un tiki mas cu Norben Gil, nos invitado special den e programa di awe nochi. Ya caba den ultimo parti di e e entrevista, e podcast awe cu cu Norben. Masha interesante su historia di bida tambe cu Bo mesa Norben e trabou, tur trabou tin su retonan. Correcto. No ta tur trabou ta bay manera cu nos ta pensa, un dos tres. Tin momentonan cu bo tin cu discuti, bo tin cu pleita, bo tin cu rabia pa bo haya cierto, bo haya bo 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 kier. Bo kier nan, correcto. Nan ok, mi no kier usa e palabra kier, pero ya cu bo us'e, bo kier nan. Mi kier. Anto nos sa cu aña pasa Aruba y mundo a pasa den situacionnan hopi dificil. I i dado momento nos a experiencia un toque de queda despues di hopi aña. Ami no a experienci'e, abo tampoco. Hopi di e generacion no tabata sa kico ta toque de queda. E nomber mi ta spanta bo. Pero dado momento nan tabata kier un toque de queda pa boso nan tambe como prensa keda paden. I boso no a tolera esey. No, nos a tolera. Antes a un un dos dia prome durante e reunion di crisis mi ta tin mi fuente di informacion. Pasobra un paharito ta kere den ku un mikrofono. Kana na unda? E ta bula, e ta bula, sorry, e ta bula. E ta bula na unda? Si, den tur e reunionnan. Tantu den kokolishi. Ah, bo tin un paharito ta bula den kokolishi? Si, tin un paharito chikito, nan sa mes. Hesus e. E tin mikrofono skondi ke men tur kos nos ta tende. Bo tabata sa ku ta bin un koina. Ta bin un kos, anto ya mi a kuminsá prepara den djere, bo sa prepara bo badge, bo uniforme in case of, pero. Asina mes, esnan den e crisis team, ya, nos ta tur e nombernan di kende ta esun ku a vota kontra prensa, a bisa no na prensa, pero e nan nos kuminsá sapateá, nos a kuminsá uni ku otro, nos a bai reuní na un kaminda. Kos ku sa pasa masha. Kos ku sa pasa masha. E prensa uni ku otro. Nos por uni por ta dia di prensa, nos bai dal un biahe, por ta si mester bai Kòrsou òf un Kolombia. Bo sa biaha huntu ainda, Norman? No mas awor, pasobra. Ah, e tempo ya. E tempo ya. Ah, ok. Nos biaha awor aki hunto, ta noticia tambe tin noticia den noticia. Yo men, boso toque de queda, crisis, a, a laga boso uni pa un Sí, un meta. rato, sí. Un rato. Un rato. Poco dura mucho. Dura mucho, so tin am sapatea ki e grandi na mes, prome aki aya. Un ta um, pa norte aya, pa zuid aya ta grita, anto e bo ta bo ku bo tin ku distancia un poco. Ok. Pero um, nos ta e kontra, pakiko um, so, um, pakiko no prensa Por tanto ta kere ku nos ta bai sinta trip rond, pero nos no tin pa trip. Por ta na wak ku bosonan lo bai tin un sierto privilegionan Sí, ku por ta ku pa no bai mester. bishita aki aya, Ya. pero kos ku no ta asina. Nos trabou ta informa e komunidat pasobra ora ku e e gobièrnu i òf e departamento di gobièrnu ke saka un anunsio, Ta seka ken bo ta bin seka prensa of asina bo mes bai para pafó di bo lugar ku bo panfleta ey nos ta buskando hende of nos ta ser tal di ora ta di prensa su servisio bo ke por nada esaki a pone ku prensa a para fuerte nos a uni a bai ku un papel firma ku nos ta kontra desishon di gobièrnu nan a bai topa e prome minister ku nèt tabata den un konferensia e momento ey nan a bai duna nan disgusto. I ora ku e koordinadornan a ripará ku nos tur a uni, bo mesa e appnan di insulto, sí, boso ta bobo aki aya, toke de keda ta bai ta keto, no ta bai tin nada, pero promé di di toke de keda polis tabata mañan. Paso e pueblo mes tabata manda nos potrèt kon bo ta mira e dramanan ke men promé di di toke de keda ora ku nan a kere. Ku ta bai ta keto, ku pueblo ta komportá, un ta asina. Tabatin mas akshon ku nunka. Ke men, nan a wanta nos paden pa un par di dia, pero despues nan a hala atras. Sí, pero ku rekisitonan ku un òf dos hende so, bo tin ku anda ku rijbewijs, ku ID, tur e lokonan, pero boso konosé nos pa aña. Ke men tantu gobièrnu i e departamentonan, otronan ta di nos, boso ta bin pidi ayuda òf ora di pone anunsio, Ta seka nos boso mester por nada. Pero awor ki si pa toke de keda nan no a konosé nos. Nan no sa ken prensa ta diripiente. Pero ya, mi ta kere nan lo a reflekshoná i sa ken ta prensa i te dia di awe nos ta hasi trabou manera ku amo ku e ta. Nada di bai sinta trep rònt aki aya nos tin hopi kos nei. I toke de keda ta on keto bai, boso tin tur libertat pa por ta riba kaya momento di toke de keda. Sí, korekto. Bo ta traha na bo ofisina ku bo team etcetera, bo team minimo, so bo no mester aglomerá. Anto ora un kos pasa bo ta sali bai kubrié i bo ta bai bèk, korekto. E pandemia aki, e situashon di covid diesnuebe, Norman, mi ta imaginá el a siña bo hopi kos. Kisas hasi sierto kambionan den bo den bo organisashon. Ki kiko Sindel a siña bo e aña ku a pasa aki, Norbert? Siña bo mas komunikashon, no? Ke men hopi kos a kambia den e parti toke di keda aki pa bo duna man un poko mas. Nos a sa di konosé hopi mas hende ku bo no konosé, hopi komunikashon entre abo ku e komunidat. Bo ta repara kon hende ta sigui duna bo informashon, hendenan na kas mes ta pidi sierto konseho òf ayudo. I te dia di awe ainda ku nos tin un aña kaba den e pandemia aki ku nunka nos no a spera ku ta bin i bo ta sigui konosé mas kosnan, mas retonan. Ku bo ke bin kuné mas ideanan tambe a bin kuné i manera abo mes awoki semper na radio bo ta. Korekto. Nunka bo sa ku por ta via bo kas bo ta transmití pa e komunidat. Bo ta bin por ta ku tantu pantaya di televishon etsetera ku un otro ambiente ku por ta si e pandemia aki nunka no a bin lo bo a keda mesun laf den modo di bisa. Korekto, bo a keda mesun kaminda. Korekto, mesun kaminda ke men e pandemia tòg a duna hopi hende tantu anos den mundo media aki Creatividad, un creatividad mas nobo ke men ey esaki bo por hasi, esei bo por hasi, esei no. I ku esnan tambe otro hende tambe ke men bo sa esnan ku por ta nunka sa kushina a kuminsá kushina. Korekto, bo ta subi Google, YouTube, bo ta haña un sinfin di reseta. Si. Ke men e pandemia ke pone hopi hende uni tambe soba tempu ya por ta un bia pa di un bia pa siman bo ta bai bishita e wela of e mama e tata. Pero ke pandemia pone bo ku ey kuatro sinku dia bo ta bishita mama ku papa, wela, So, welo. de otro ku ya hasi i e famia ta uni bek, no? Bishita e suegra, por ta se bo ke mira e suegra, obliga di bes ka suegra. De otro kaminda di bai. Obliga Lionel, eh eh. Norman, kon abo mes den bo opinion personal, personal, sa ku bo ta hende hopi pika, kon bo mes a sinti ku Crisis team a maneha full e aña aki di e pandemia. Ta, ta, no ta tur hende ta contento. Correcto. Hopi hende rabia, mi ta comprende pasobra normal nos libertad no, nos, nos no tine Na, mas. nos tine mas. Y, y dado momento nos no por culpa un gobierno tampoco, Correcto. no mester hopi sincero cu esei shownan. Pero con bo mes a mira cu nan a dirigi e, e, e crisis aki? Bo mes Lionel, mi ta um, papia cu bo e, um, e noticia Sí, ta sí, sigui ma, ma drenta. ripara, ma ripara. Bo caba kinan, mi sa Eh, cu e bo tin cu radio, bai. e telefon. Y agorato toque de queda, Sí. que men. Abo pa den, abo riba caya. um, e prome luna seguro ta un critica pa nos tambe, pasobra tin algun hende den cu um, nos ta ripara cu E ta kere e sa tur kos. E leu e leu esun ku tin mi riba Facebook sa ku mi ta un kritiko. Ora un konta bon mi ta kon manda un misil di biahe. Bo ta manda un kayente. Ta manda un kayente di biahe ta nan gusta. Ey Norman kite no pasobra asina. Pero mi ta mustra ku tòg e ta keda un rato anto por ta keda dia mi ta delete. Bo ta primi un tiki. Si mi ta primi un poko. I si nan Cansa mi, mi ta manda un otro mas despues. Asina, asina con ta traha. Asina, asina con ki ta funciona riba Correcto, isla kendo. asina, correcto. Bo tin cu prende un poco pa e por sinti pa e por cambia su decision. Okay, Pero okay, okay. desi tempo bo bo ta repara cu toch ne bon comunicacion, e bon teamwork di crisis team ta pone cu toch nos ta miho ya, miho mehora of ya toch Aruba sa di domina e virus ki. Compara otro paisnan. Si crisis team ta ta gewoon porta habri whatever, ey laga e pueblo aski am kico kier awe, nos no ta unda cu nos ta para. Toch nan a frena e virus na ora. Sin e medidanan lo ta ta un free for all y ora cu bin cu medida tur hende ta critica por ta net ora cu nan bin cu e toque de queda, oh bo net mi cara trep siman pasa toque de queda bin ke men. Si no a bin e medidanan aki unda nos ta awe? Por ta hopi hende sin trabou, un tin pan pa come na cas, un tin um, salario, etc. Ke men como ta sigui biba, ke men nace na bon trabou, por ta leu leu na faya, un december mes. I, i, i ta algo ku e por pasa, no? E por pasa. No, nos yun no tabata di un cos asina aki, no? Nunca. Ke men foutnan por a tuma lugar. E ta un les um, hopi, um, Sí, pa nan tambe, sí, ke sí, men sí, um, sí. tin bia hasi fout, hasi bon. Cambié, dreché. Sí. Sí. Manera un tambe como critica december mes, ta tin un fout chikito ey den crisis team. Nan a kere e kos manera ku nan tabata kier, pero a bai robes ku e sifranan a oumentá desèmber pa yanüari. Ke men ora ku un no kier komuniká ku otro òf un ke ta por ta mas sabí ku otro manera kon mester kombersá ku un hende den ta pasa ku tin bia tin foutnan. Pero awor ki nan tin tòg e virus, awor ki nos ta den e luna di aprel. E ta controla, pero pa ki motibo, segun mi bon fuente, pa ki motibo nos a aumenta un poco ta door di e supermarketnan, supermarketnan y nos mes Rubiano cu ta bay Merca anto a trece e variante Aruba. Anto asina el a sigui plama ke men no e cu e hende ta bin cune for no, nos mes Rubianonan cu ta bay Merca pasobra e nan e cantidad di casonan ta. Ta pone cu e ta plama y algun supermarket grandi na Aruba mes ta ota origen di plamento di e virus aki. Y supermarket bo mostera tampoco, no? No. Tin uno cu ta laga treshen garoshi drenta. Bo conta e treshen hende ey hunto pareu den un lugar di friu y si e variante aki ta plama tres cuatro bia ke men conta e treshen ker drie ker vier. Ke men ta ora cu nan a cuminsa frenele bo ta ripara cu e casonan a cuminsa baha. Pero poko poko bo ta ku tin hende ta kuminsá komprondé. Tin si, no ke komprendé pasobra tin hopi fiesta klandestino ku nos ta kubri último anochinan aki. Por ta den un kas binti pa trinta hende. Esei nan ta bisa ku bo ni mia di kubri no, pasobra bo ta ripará bo ta bai einan pasobra bo ta eksponé na tipo di kos asina ku no por tuma lugar den momentonan aki. Korekto. Un mes na Mahuma ei ta tin por lo menos tres transportwagen. A bai ku kasi 21 hende si mi no ta ekiboká, Na, 21, nan ta zundra bo 22. Norba? Esunnan ku bo ta filma na e momento, No, pasobra nan ta e zundra, nan nan ke ta tapa nan grita bo, kara di insulta bèrgwensa, bo? no? Ok, ok. Tempo ya si, holo, nobo Ah. nobo den den e trabou aki, ora bo sa mostra, ah, bai, bo mesa e palabra nei. E dede ta sali, e dede E ta dede ta sali. sali, Ah. mi ta bin pa bo. Bo ta Pero sinti bo menasá tin ora den bo trabou, Norba? Si, pero bo ta, bo ta wòri. Bo Ke ta keda men, kana normal, si, trankilo riba si, kaya? ke men. Tur kaminda ku mi a drenta, ora di trip, mi ta topa e hendenan ku mi a saka nan portret. Ha! Aba saka mi portret, pero tòg nan ta keda unfriendly. Ya, mi ta keda ta wak bo tabata spanta, no? Sí. No, no, esaki a grandi kimi ta bai bishi kuné. Ke men hopi di esnan ku nos a saka den pasado, bo ta topa nan tòg, nan ta gewoon saluda bo. Ok. E kos ta kalma, no? Sí, ta kalma. Ke men por ta nan mes ta ripará tambe ku, ey, mas un fout tambe. Nan tabata fout, ya, ya, ya. Un te ku djies, Norma, si bo tin ku duna crisis team kon el a maneha e un aña aki, un te ku djies, kuantu bo duna? Voldoende, onvoldoende? Riba sinku? Voldoende. Voldoende. Si, por ta riba un shete. Shete, ok. Shete ta ruim voldoende. Si, si, si. Shete, ocho. Shete, Leu a ocho, leu. ok, ok. Pasobra leu a leu un ta daña pa otro. Ke men por ta sierto desishon ku nan no por a tuma na ora, ta pone ku el a bai for di man, etcetera, pero tòg nan ta sigui hasi nan bon trabou. Shete, ocho. Ke bo ta sinti ku tòg nan a maneha e situashon. Norma ya caba yegando na e parti final. Eleccion 2021 ta na caminda, mi ta imagina ta un di e epocanan di di aña, di e temporada, no aña pasobra ta tur aña ta eleccion, mas hot den noticia, Sí. gobierno a cay, m'a comprende bo tabatin un team prepara pa enfrenta e temporada di eleccion. El a cuminsa mas trampan awo, Sí, eleccion ta mas tres trempan. luna prome, bo sa bo su mes den un situacion cayente, di un dia pa otro ora prome minister a bisa, tende nos ta bente gobierno aki abou. Bente cu ke abou, Y ta asina basta. un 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 mi ta imagina un avalancha di noticia cuminsa, comunicadonan di prensa, tur politico ker exposure, con con bo ta bay deal cu e tres lunanan aki di di campaña? Un campaña diferente aña aki. Si, ke men un ora prome cu e anuncio di gobierno bin ya mi ta ta sa caba. Pasobra bo mes sa, e paharito E ta bula paharito, den bo tin un bon kokolishi. paharito yo, bo E tin un bon paharito. E ta bula den ultimo piso di kokolishi ei, I anto. bo no mag di menciona nomber di bo fuentenan, no? Esei ta un Nunca. ley sagrado di un miembro di prensa, no? Si, korekto. Ke men bo puntra mi, mi ta manda bo un pika. Ke men, hopi hende puntra mi, no? Ken ta bo Si, paharito? si. Mi ta menciona nan un palabra, nan di bia nan ta stop. E paharito Ke gordo men. of flaco? Ke men. E ta flaco pasobra nan ta wak e, nan ta wak e. Ke men ku asina boso a kuminsá awor di bia pa. Si, di pa biaha ya elekshon. prepará e team kaba, bo sa den e puntonan stratégiko e no lo bai ta manera antes ku bo sa bo ta bai topa ku por ta kada lider di partido polítiko ta bai tin su 40, 50, 100 hende ku nan ke men tur esei ta bai kuminsá bai baha. E manera e reunion ku ta tin den siman aki ku e politikonan unda ku lo tin ku bai baha ke men na e bishitanan ke men hopi kos ta bai kambia. Nos tin nos I no ta tur puntonan. politiko gusta esei tampoko, no? Korekto, no ta tur a gusta. Ma ma ripará pasobra ku e e tradishon di kon nos ta selebrá nos selebrashon demokratiko no ta bai ta manera antes Korekto, mas. antes mas. Ke men ta kos un un par di aña. Tur ku e. Pari aña, bo a spantá mi kaba, Ya, Norman. Bo ta sinti ku nos pe ta sali virus pronto? kika am kalma, no? Bo ta kere pe aña ki nos ta bai ta basta ok? Sí i no. So, e ta bai na e komportashon di hende tambe, no? Pero Ke vakuna, men. vakuna, bo no ta mira ku ta bai yuda pa vakuná kaba, Norman? Sí, pa vakuná Pa kaba. vakuná, ken bo ta Sí, kere sí, den sí, vakuna? sí, sí. Probablemente mi ta kere tum'el. Mi ta kontra El vakuna. hasi doló? No, bo no sinti mes. E no hasi doló. Oké, no, mi ta puntra, no? Mi ta kontra vakuna, pero debí ku último tempu mi ta ta hopi rònt di hendenan, último sinku lunanan mi ta tin e milager pasobra nèt por ta e terser hende ku mi ta ta banda dje haya e vírus, anto nunka ami no hay'el. Ora mi di no ta basta, mi ta haya mi ku mi ta baha kabes i tuma e vakuna. I mi a tuma el. Bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta motivá mas hende pa tuma e vakuna, Norberto? Sí. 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 Bo promé vakuna ku bo ta haya, nan ta bisa e ta hasi bo kansá, floho, pero ami no, el a drai mas energia. Mas bida. Mas bida. I ainda bo falta un shot mas. Ainda falta un shot mas. Shot, laga nos sa riba pa nos un yora pasobra esei nan ta parti di e normal nobo i mi ta kere si nos kier bai bek den den normal e ta esaki ta e komienso no di di mas hopi hende tuma e e vakuna. Norba ya kaba yegando na e parti final mi tempo ta kabando por ultimo mi mi kier a laga bo ku un mensahe pa nos televidentenan abo komo mucha homber yong tabatin bo pashon bo bo a a a a a a Hasi tur ku tin pa bo por tin bo propio radio, den e kaso aki bo radio na kas ku walkie talkie, traha na radio, tin bo propio website, i ta e website ku ta wòrdu konsiderá un di nan mas grandi na Aruba. Ki ta e mensahe ku bo tin pa e televidentenan ku bo por inspirá nan un poko di di bo storia? Semper bo sa no laga otro kibra bo, si bo ke bai pa algu ku bo ta deseá. Traha p'e, lucha p'e, kibra e barera sin miedo. Ke men si bo ke bira un docente di skol, bai p'e, buska e konsehonan, bai extra mile i bo ta logr'el. Ke men esei mas ke men hopi a proba di kibra mi, kumpra mi, ma ignorá loke ta e partinan negativo i semper buska e partinan bon i bo ta logra. P'e hoben tambe si bo tin. Un gusto ku pa mañan ta tal kos bo ke bira, bai pele i buska konseho no, ke men subi computer wak kiko ta bon kiko ta malo i purba na aserka otro hendenan ku ta den e mundo ku abo ke bira pa mañan, bai pele ke men logr'el. I tin mas kos na kaminda ke men pronto mi lo bai bin ku sierto anunsionan ku. Ta bai pone hendenan sapatia. Ta bai sapatia. Norman, masha masha danki. Un great pa por a comparti un rato cu bo awe den e programa. Un bia mas danki pa acepta e invitacion. Manera cu nos a bisa na inicio caba, bo no tabata facil pa bisa bo ta bin, pasobra bo no ta un hende cu ta gusta e con aki, pero mi ta kere di bo storia bo por inspira otro hende tambe. All the best y hopi exito p'e aña 2021. Danki Lionel y tambe na e televidentenan. Danki pa e sintonia y te na un otro oportunidad. Danki. Shona, asina tambe nos yega na e parti final awe. Un bia mas den otro entrevista masha interesante awe ku Norben Gil ku ta propietario di e website masnoticia dot com. Mi kier a gradisi bo inmensamente pa e sintonia di awe. Si bo kier a laga komentario bo por inbox nos ariba nos pagina di Facebook Layo Lionel Dirks of ariba YouTube tambe bo por laga bo komentario ora ku e video aki subi riba e plataforma di YouTube. Si bo tin Cierto hendenan cu bo kier pa nos entrevista den e programa cu bo ta kere cu nan storia por inspira mas hopi hende, no solamente mucha yong, pero di tur edad, pasobra n'e momentonan aki nos mester di palabranan pa nos por inspira otro pa hunto nos sali for di e situacion cu nos ta den. Masha masha danki pa e sintonia, tur cos bon, feliz anochi, te otro siman den otro edicion di Un Tiki Mas, haya sa cu kende durante e siman aki di promocion, kende lo bay join nos den e siguiente segmento. Danki!